Ananeviy yaşlar içün on altıncı Qırımtatar tili olimpiadasınıñ tantalı qapatılış merasiminde körmege pek memnünmiz. В стенах Крымского инженерно-педагогического университета имени Февзи Якубова настоящий праздник. Здесь подвели итоги Олимпиады по крымско-татарскому языку. В нем приняли участие более 200 учеников 9, 10 и 11 классов со всего Крыма, а также студенты университета. Bu sene endi ananeviy olğan qırımtatar tilinden on altıncı olimpiadamıznı keçiremiz. Olimpiadamız eki qısımdan ibaret ola. Talebeler arasında sınav fevralniñ 29-ında keçirildi, studentler arasında sınav martnıñ on dörtünde keçirildi. Talebelernen beraberlikte mektep ocaları da bulundılar. Bu, Qırımnıñ çeşit türlü köşelerinden kelgen qırımtatar tili ve edebiyat ocaları edi. Olar da bir ellige yaqın ediler. Ученики более 35 школ и студенты приехали проверить свои знания и показать любовь к родному языку. Среди такого большого количества участников определить победителей было непросто. Среди членов жюри преподавательский состав университета. Teşkergen insanlar bu iş kimni işi olğanını bilmeyler, yani balalarnıñ adları, soyadları keçmey anda, tek şifrlar keçe. Onıñ içün, eminim, pek obyektiv şekilde neticeler çıqarıldı ve bugün endi hayırlaycaqmız ğalip çıqqanlarnı, amma balalarğa mına şimdi de daa bir kere aytacam, bu olimpiadada iştirak etken er bir adam endi ğalipler sırasındadır. Esas maqsadımız er yıldaki kibi aynıdır, yani Qırımda qırımtatar tili yaşağanını ve eñ esası daa yaşaycağını köstermektir. Победителей Олимпиады наградили дипломами и денежными призами, а также всем участникам были вручены сертификаты об участии. Mektep talebeleri ve studentler para mukâfâtınen taqdirlenecekler ve mektep talebeleri arasında, bu doquzıncı, onuncı, on birinci sınıflar arasında er birinde birinci yerler, üç birinci yer, üç ekinci yer, üç üçünci yer ve beş dörtünci yer ayırıldı. Umumen alğanda bu 13 adam taqdirlenecek, 13 talebe taqdirlenecek bugün. Universitet talebeleri arasında da ayrı ğalipler bar. Böyle bir nominatsiyamız da bar, yani bu diger fakultetlerde oquğan, amma qırımtatar tilini bilgen ve öz bilgilerini sınamağa istegen talebeler de bizim olimpiadamızda iştirak ettiler. И вот волнительный момент. На торжественное объявление итогов собрались учителя школ, преподавательский состав университета и сами участники, ученики и студенты. Они уверены, Олимпиада – хороший стимул и толчок для развития сохранения языка. Elbette, birinciden birinci ocalarımızğa isterim büyükten büyük teşekkürler bildirmege. Universitetimiz ocalarına, mektep ocalarına minnetdarlıq bildirem, çünki olarnıñ sebebi ile Qırım yarımadamızda, acayip ülkemizde qırımtatar tilimiz yaşay, qırımtatar tilimiz yañğıray. Menim içün bu olimpiada pek quvanç ketirdi. Men birinci yer qazandım ve kelecek yıl mıtlaqa daa bir kere iştirak etecem. Men bugün pek quvanam ve özünen ğururlanam, ğururlanam özüñki ana-babanen, çünki olarıñki yardımınen men qırımtatar tilini yahşı bilem, qırımtatar tilinde laf etem. Bu olimpiadada men iştirak ettim ve menim içün bu pek büyük ğalebe, çünki bu bizim ana tilimiz ve biz ana tilimizni saqlamağa kerekmiz ve ana tilimiz yaşasın. Menim ocam maña ayttı, şto mında olimpiada ketilecek. Men istedim özümni kelip baqmağa ve baqmağa nasıl mında universitet, çünki, ğaliba, kelecem mında oqumağa. Торжественное мероприятие украсили своими выступлениями студенты Крымского инженерно-педагогического университета имени Февзи Якубова. 16-я Олимпиада по крымско-татарскому языку завершена, но организаторы с большой надеждой уже ждут 17-ю и надеются, что с каждым годом количество участников будет увеличиваться, а любовь и интерес к родному языку расти.